Hello, welcome back to my channel. Aji khabole la items koi dibo. Tongpi, chicken fry. Etu murgi mangso. Etu nringibo. Dukan khabole ase aji. This is nratam. Perendu. Etu la pata tu BP high thaka karne khabole la pata ase. Olop bisi ase maybe etu pra kha. Kuna, yate pra khai lobo tena tam dua. Compensation lei ma lei, ma lei ne compensation lei, member, Aji la tu alag ase da. Taste tu. Tai pra banaise. Sa ka lo rong nung ka to lo e. Amu yong le ma kamang bai, bu men na kai bu ga. Pelim ka cheu ko. Na pu pu ra ha i nge ma chi ka ni rang ma ko e. Pa i chi ngau la sui dau te, sui dau mak te. Pau chang te ni chi, e de nau ka gia ai ne pa ne rang ni. Ring che. Sia na ram ne le, ram ma ya. Dau ne ma pi ne pi ne ma sia kan te ko me ka chi ke me. Heguang zu ngua ka tei lu ne, kau ka ga lei. Heguang hang tei chu ai nta ne, tei chu kau ka la ne, tei chu kau ka tei ka chu la. Ya sia pe ne kau sia kau la. Heguang chu mak pe ne. Na rampui na ne te de ko ko ne ya de de ma lo, na kak de din da. Ni chai di lu, ni chi ma chai di lu, dong ti ni chai di le, ni a lo le. Ram ko ga, ni ram tau ga lo ka.